Tuzing kan zate i ruahṭi dingin Baibal kaa thimmi kan tlangtar cia a simi a si i Samuel kuatkhat dal 17 40 le caang 5 40 le caang ruk binak le 47 tiang kha a si lai. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, "Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian na zomhtaihmi min khan kaan chuahhnawh. Vawleicung dihlak nih Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga, zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. A pahnihnak ah Filipi dal khat caang 20 le caang riatnak kha ka hun rel rih lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law, cu nih cun nannih annih an sungh i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Kan relmi Cathiang Pathian a thar thluachuahnak kan pepiak seh. Thla kan cam ta lai. Leilavan ah cungnung bik kan biak Bawipa kan Pathian, na fale Hakha Tipil Khrihfabu na kan dawt i ni thaizing na ni thiang ah nangmah bia kho dingin, nangmah thangṭhat kho dingin, na biathiang i hrawmṭi kho dingin lam na kan hruai, thluachuahnak na kan pekmi cungah na sinah lunglawmhnak kan chim, na min kan in thangṭhat. Atu in na thawngṭha kan i hrawm lai. A thei ngaitu le a chimtu karlak ah na Thiang Thlarau in Bawipa theihhngalh khawhnak le chim thiam chimfiannak zong nang nih kan pe law, cuticun Bawipa hi na bia kan theihmi hi a lak a sinak hnga lo ding caah le kan nunnak caah thicang hmual ngei a si khawhnak hnga ding caah na Thiang Thlarau in kan bawm ko tiah kan nunnak kan caan na kut chungah kan in pek. Khamh-Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hi bantuk a sunglawimi Pathian thiang ah thawngṭha chim kho dingin caan ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm. Caan a ka thiahtu ka rianṭuanṭi hawi an zate cung zongah kaa lawm ti kha vun chim tak ka duhmi a si. Cun CACC i rian ka rak ṭuan kha kum li ka rau. Cun Bible sianginn ka va kai ṭhan hin THM ah kum thum ka va rau i cun PhD in leadership ah kum nga le cheu ka va rau. I a dihlak ah hin kum 12 le cheu ka va rau i mah karlak ah hin vawleicung pumpi nih kan ṭih ngaimi, kan duh lo ngaimi rai COVID hna a hung phanh tikah atu i ka hung tlun ṭhan tikah hin kan nu le kan pale hna pawl, kan hawikom dawt hna zong kan in hmuh ti lomi hna nan hung um tikah hin thawng zong hi i hal ngam tuk hi kan si lo. Ziatiah khika kan um ah hodah a kan kaltak, hodah a kan liamtak ti bantuk pawl kha kan rak theih ko na tein kan hun tam deuh tikah cun kan hun i philhmi te hna zong a hung um i hika hin mi kan tling ti lo, kei ka caah cun mi nan tling ti lo, kan tling ti lo i hi bantuk hna ka hun hmuh tikah ka ngaihchia ngai ngai. Cu lawng si lo, atu ah ral lio hun si chin chap tikah ral lio caan ah hin kan fale kan naule te hna zong kum tling lo tein an kan kaltakmi te hna kan hmuh tikah hin ka lung i ṭha lo ngai ngai. Tantakmi chungkhar cingla rualchantu Pathian nih in hnem ko hna seh ti kha ka thinlung thlacamnak nan sinah hun chim phuan tak ka duhmi si. I tunai ka chim cang bantuk khan keimah kong kha tlawmpal te cu vun chim ta ko lang kaw, zeicahtiah keimah kong ah khan aa rak lawhmi tete hna nan thinlung chungah a fiang lomi te hna zong a um kho men i mah kha keimah kong tlawmpal te vun chim tak nolh ṭhan ka duh. CACC ah khan kum 2021 in 2015 March thla tiang kha ca lei tlaitu dirhmun khan ka rak um i kum li ka va rau. I mah chung kha hi kan Khrihfabu he hin hi kan ka um ve natein rianṭuantu pakhat dirhmun in ka si ti lo caah khan kan kan hun i hlat. Thonghnih le kum 15 in thonghnih le 17 August thla tiang kha THM Korea ah ka va kai i kum hnih le cheu ka va rau. Cu khawh cun kum cheu te kha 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 PhD in leadership timi kainak hnga ding ca khan ka vun hngak i thonghnih le 18 in PhD in leadership kha ka va kai ṭhan. Ka va kai ṭhan i atu thonghnih le kum 23 August ni 21 ah khan degree an kan pek cu a si. I kum nga le cheu ka rau PhD in leadership ah hin. I PhD kai caan hi Korea ram ahcun phun hnih in um. Phun khat cu full scholarship a hmumi pawl an kaidan le cun full scholarship a hmu lomi pawl kaidan ti khin aa dang i full scholarship a hmumi hna pawl cu school fee te pawl kha pek a hau lo. I siang nih nan liam lai lo an ti hna i siang nih um i hostel ah khan an um beh. Cun siang nih rawl zong kha an ei beh. Ka khan an um dih sinatein a leng chawhvah tik i pocket money ti tu kha an hau ve i thlakhat ah hin dollar 200 300 hrawng hi hihi pocket money cun a herh ve. I cu pawl caah cun PhD PhD hi kum nga nan lim lai an ti hna. I lim lo si le thlaruk thlaruk ti khan an visa kha an hei peh piak ṭhan hna i sau deuh te zong kha an kaiter ko hna. I kannih pawl kan kainak hi zei bantuk dah si ti si ahcun kanmah tein school fee kan i pek, sianginn man kha kan i pek. Cun a leng ah kanmah tein inn kan i hlan i kan um. I rawl zong kanmah tein kan i cawm. Cun pocket money te hna zong kha mah te khan i kawl a si tikah nannih cu nan re a thei deuh tiah kannih cu kum ruk ah nan dih lai tiah siang nih hin an kan ti. I kum ruk ah nan dih lai an kan ti i kum ruk ah dih khawh lo hin cun thlaruk thlaruk ti bantuk khan visa kha an kan pek chap ṭhan i cuticun catial khawh dih tiang kha kai khawh kha si. Asinain PhD hi cu kum hra kum 12 tiang lawng hi an onhmi si caah maka chung i lim lo ah khan cun a thar in va thok ṭhan khi a hau. I kannih Kawlram mi pawl hi cu kum sarih deuh ah hin an lim hna. I kei hi a si khawh chungin lim zokzok hi rianṭuan zok kha ka duh ve caah kum li ah ka dih dih khawh kaa zuam lai tiah ka rak ti i asinatein kum hnih ka hun kai dih khan vei Covid kha a hung chuak. Covid kha a hung chuak i mah ah khan kan hawikom dawt pawl pastor pawl rianṭuanṭi hawi pawl zong kha an nunnak a liam. Cun a dangdang cingla rualchan pawl zong kha nunnak an hung liam i kan lungre kha a rak thei tuk. Mah lak cun kan chung kanmah chungkhat kanmah kan chungkhar zong cu an rak zaw hna ti bantuk te hna an si tikah khan lungre theih cio cu kan rak si hna. I cun a hmai kum ahcun ral cu a hung tho hoi ṭhan cang i kan uknak cu hun i thlen ṭhan tikah khan khan i khan hun kan tuai hmal tikah cun ka ca zong kha duh ning in ka ṭial kho ti lo i kha ruang khan kum li ah khan ka lim kho lo i kum nga le cheu tu ah ka hun lim mi a si. Sihmanhsehlaw kan sia nih cun kum ruk ah lim ding tiah an ti ko natein kum nga le cheu ah ka lim khawh ruang ah hin tuan lei pang ah a lim mi zong ka si ve ti kha hun chim tak ka duhmi a si. Cun kan siangkainak kong ah hin a cheukhat nih hi an siangkaimi hi zei bantuk sianginn dah a si hnga ti bantuk zong kha nan lung ah khi awṭawmmi um kho men i pastor kan i lak tikah hin Ethiopia nih cohlanmi sianginn in a dihmi a si lai ti bantuk te hna pawl kha kha pawl kha kan i tin tha. Asinatein Korea ti bantuk pawl hi cu Ethiopia chungtel ti bantuk pawl nih khin a huap kho ti lo. A huap kho ti lo i kan siang pawl hi zei bantuk an si ti si ahcun annih cu democracy ram an si ruangah khan private in siang kha tuah cio kha an si. I cu private i an tuahmi sianginn cu cozah sinah khan nawl an hal tikah Cozah nih nawl ṭha te an pek hna i annih kha cu cozah nih theihhngalhpimi sianginn pawl kha an si i cu cozah nih theihhngalhpimi sianginn in a dihmi ka si ko ti te kha chim le thanh zong kan duh hna. Cu bantukin kan degree zong hi Korea cozah nih an kan cohlan piak vemi degree a si. I kan ram hna hi va ṭha selaw Kawlram cozah sianginn ti bantuk zong ah khin va cohlan khawh ding khi kan degree hi a si ve ko. I asinatein biaknak kan hruainak belte tu ahcun Asia nih a pommi a zei ti bantuk tu kha cu khatu kha cu khanih khan a va bat a va huap khawh ti lomi a si ca tu ah khan kha bantuk tu ah cun aa tel lo. I sihmanhsehlaw cozah nih ṭha te i theihhngalhpimi sianginn ah ka va kai ko ti te kha chimh kan duhmi hna si. Ka rak kir zong ah khan airport ah khan khi hngatpungṭin bantuk te khi alien khat kan ti i cute cu an kan chuahpiak. Cute cu ka ap hna, ka kir lai ah khan ka ap hna i mah i ṭuanvo ngeitu pa nih khan kha mi hi na hmatpungṭin te na ka ap cang i hawi hnu Korea rat na duh ahcun na duh paoh in luhchuah ngah ti lai lo. Hawi kel bantukin visa na lut ve lai i cun visa na hmuh lawnglawng ah na ra ve cang lai tiah ka ti. Aw ka theih ko ti khan ka hei ti ve. I siangngakchia kan si chung tu kha cu mah hmatpungṭin te kan ngeih chung kha cu kan duh in kan tlung, kan duh in kan kal kho. Asinain mah kha ka pek cang hna hnu kha cu tlawn duh zong ah khan visa va luh ve kha a hau cang ti te kha kha kan sining a si. Cun kei hi Khrihfabu in ka kal lio hrimhrim ah hin in service in khi rianṭuantu pakhat sinak in sian ka va kai mi a si tikah khan keimah nawl i va um ṭhut kha zeitik hmanh ah kaa tim lo. Tahchunhnak ah khika lei ah khin pastor a va ṭuan beh ding ti bantuk maw, cun ram ṭha deuh ka dangdang zong ah pastor va ṭuan beh ding ti bantuk maw ka va si sual si zong ah Khrihfabu nawl loin kal kha cu ka duh lo ti hi kaa tlaih peng ve mi si. Cu bantukin HBA nih pastor zulhphung tiah an kan serpiakmi tete zong kha a si khawh chung in zulh kaa zuam pengmi a si. I kha bantuk te pawl lonh in rianṭuan a herhnak caan zong khi a hung um pah ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kha bantuk lio caan zong ah kei cu Baptist pastor pakhat, HBA pastor pakhat ka si i HBC i an pastor zong ka si ee tiah ka ti ve ṭheo tawn hna. Cun ningcang tein um i phung ṭha tein a zulmi si ka duh. Cun policy he pialkan in rianṭuan hi a duh lomi ka si ve ko. I cuning hoih te cun ka va um ṭhu ve ko i, i tutan belte hi kan sianginn ah hin kum khat ah voikhat buaih hnin tabin timi khi buaih peknak khi an tuah. Cucu February khin si. Kan siang nih cun tlung rih hlah, February tiang khi caam law February thla ah buaih lak puai ah na la ve lai i cu hnu lawng cun na tlung te lai tiah khan an ka ti. I asinain kan Khrihfabu nih rak tlung cang tiah an ka ti i ka tlung cang ko lai tiah ka ti hna. Zeicah ti si ahcun ka siangkai zong kha a va dim cang ko caah ka tlung cang ko lai tiah ka ti hna i cuti si ahcun zeiti awk dah ṭha tiah an ka ti i atu i ka rak tlunmi hi a si ti kha Amster bik ah keimah kong hun chim hun in theihter hna ka duhmi a si. I kan Bible ca chungah kal hna selaw HBC kan Khrihfabu pi kan tlangtar hi Bawipa kan teinak ti ka si. Bawipa kan teinak ti si. Bawipa cu Bawipa tiah kan hei timi cu Pathian kha si i Jesuh Khrih tiah zong ti ko selaw i anih kha kan teinak a si. Kan teinak cu Bawipa khi a si ti kha si i hrilhfiah awk ah hin a rak lawhnak zong tampi um lai i i hrilh phunphun in hrilhfiah khawh zong a si rua tiah ka ruah ve. I ka hlan in thawngṭha rak chimtu hna pawl nih hin tampi an rak chim cang ṭheo lai i cu chungah cun kei zong tlawmpal cu hun chim ve ka duh i minung a simi hna paohpaoh nih hin sungh hi kan duh lo. A sungmi si kan duh lo. Awn hi kan duh dih. Awn kan duh tuk ruangah kan ngakchit lio ah khan an rak kan halmi kha kan rak thei fiang lo i sungh dengmang maw na duh awn dengmang an kan ti i I ma cun sungh dengmang ka duh tiah khan kan rak ti cu mu. I on dengmang timi tu kha zeikan ti lai a ṭha lomi a si i mah tu kha on dengmang tu kha kan rak i thim on dengmang cu sungh tu khi a rak si. I ti duhnak cu on kha kan rak duh tuk. Sungh hi kan duh hrimhrim lo. I hopo nih hin teitu si kan duh dih. Teitu si kan duh dih, teitu kan si khawh nakhnga ding caah hin he chet hin kan i zuam. I cucu teinak kan timi zeidah a si? Teinak kan timi zeidah a si? HBC nih kan tlangtar hnawhmi teinak timi hi zei hi dah a si? Kha atu lio ah kan ram ah khatlei le khatlei i dohnak um. Hi raldohnak ah hin tah teinak timi khi zeidah a va si hnga? Kha atu i ralkap lei pawl nih teinak tiah timi hi kan nau le hna pawl tlangcung hriamtlai vialte hi thah dih cikcek hna i dawi dih cikcek hna khi maw annih caah teinak a si hnga? Cun atu i ramdang ummi kan unau hna pawl le tlangcung hriamtlai pawl hna i teinak timi hi tah ralkap pawl khi va thah dih cikcek hna, thong ah va thlak dih cikcek hna, va tlaih dih i thong ah va thlak dih cikcek khi maw an teinak cu si hnga? Asilole kan duhmi uknak phung, federal democracy phung, mah silole mah te i uknak phung va ngah khawh khi dah teinak cu a si hnga? Cacun atu i ral i dohnak kong zong hin teinak kan timi te khi zeidah va si? Ralkap lei khil in tah anmah kha phung ning in i tel peng i anmah nih uk peng cu maw teinak ti an timi cu a si hnga? Cacun atu i kan rampi a buainak kongkau ah hin zeite khi dah teinak kan timi cu si? Zeite khi dah nunnak kan pek hnawhchanmi teinak te cu a si? Khate kha i fian a hau, hngalh a hau. Kha kha hngalh lo bupi in kan nunnak hna kan pek luaimai ko. Kha kha fian lo bupi in kan suingun chawva hna kan pek luaimai ko. Kha kha hngalh lo bupi in kan caan hna kan pek luaimai ko si si ahcun tinhmi ngei huaha loin a ping le a pang a thongmi bantuk kan si lai ti kha mithiang Paul zong nih tinhmi ngeimi cu ṭha tein a thonghmi kha a hngalh i a kal hnawhmi kha fiang tein a hngalh e tiah a ti. Cacun nihin ni ah kan teinak hi zei set khi dah a si? Kan duhmi hi zei set khi dah a si? I kan tlangtar hi kan hun zoh tikah Samuel kuatkhat dal hlei sarihnak ah hin a tlangpi in kan hmuhmi cu vawlei hriamnam ṭhaṭha cungah teinak a um lo zia kha David nih a langhter. Goliath he i doh cang ding an hun si tikah khan naa kenmi hriamnam ṭhaṭha, nam ṭhaṭha, nam ngan ngan te hna cungah khan teinak a um lo ee. Pathian mi fa sin lawng ah hin Pathian a umnak lawng ah hin teinak a um ee ti kha a langhter. Cun Bawipa ta a simi raltuknak ti kha a langhter hoi. Raltuknak timi zong ah hin Bawipa ta a simi le Satan ta a simi raltuknak hi um dawh a si. David nih a dohmi raltuknak kha cu Bawipa ta a simi raltuknak a si. Zeicah? Bawipa cu a mi lei ah a ṭangtu Pathian a si i cu bantukin dingthlu lairel Pathian a si. Dinnak, felnak timi lei ah a dirmi Pathian a si i cu bantukin dinnak, felnak lei khel ah a dirmi minung hna pawl sinah Pathian zong a dir ve i kha bantuk dinfelnak ṭanh in Pathian duhning zulh in ral a domi hna sinah Pathian aa tel i cu hna sin i an raldohnak cu Pathian ta a simi raltuknak tiah ti a si ti kha kan hmuhmi a si. Cacun dinfelnak caah ral a domi hna cu mi zeidah an rak si kan ti cun Israel miphun pawl hi dinfelnak caah ral a rak do vemi an rak si. Dinfelnak ruangah nunnak tiang a rak pe vemi an rak si i cucu khuazei ka dah kan hmuh kan ti si ahcun biaceihtu dal 20 nak le biaceihtu dal 20 le dal khatnak ah hin Israel miphun pawl nih kan miphun lakah dinfelnak um seh, dinfel lonak hi doh u sih, tlau dih seh an rak tinak kha kan hmuh i cucu zei a si kan ti si ahcun Judah mipa hi sorry, Levi mipa hi a rak um i cucu Ephraim tlangram ah hin ani khua a rak sa an ti. Levi mipa cu i Judah ram Bethlehem khua ah hin ngaknu aa dawh ngaingaimi a um i nupi a ngeih cang hnu ah khan cu Levi mipa nih cun cu ngaknu Bethlehem khuami nu cu a va ṭhit ṭhan i a rak i tlunpi nu chun ah nu chun ah a rak i tlunpi i a dawt ngai. Sihmanhsehlaw nu le va kan ti cu tlawmpal an um ah khan an i nawl sual i an nu cu khua tli khua tli an nu cu a sian lo caah khan an pa nih cun ka va kawh lai tiah a ti i a va kal, a va kawh. A va kawh tikah khan cu a nupi a nu chun nih a pa nih cun cu Levi mipa cu a hmuh tikah aa lawm tuk. Ka fanu hi a dawt taktak ruang ah a ra kawh ṭhanmi si ti kha a theih caah khan aa lawm tuk i Levi mipa cun ni thum lawng ka caam lai a timi kha ni nga bakin a caam. Mah tikah khan Levi mipa cun ka pu ka caam sau cang. Mah cun ka tlun a hau cang ko a ti i zanlei sang ah khan a kir. An khua lei cun zanlei sang cun a kir i tlawmpal an kir ah khan khuamuih ding a si caah khan Benjamin nih an ukmi ram Kibe khua ah khan a va phan. Kibe khua laifang ah khan a ṭhu ko i hotel nih kanmah inn ah rak kan tlung an ka ti hnga maw tiah an nupa te cun an ṭhu ko i hohmanh nih an au hna lo i tarpa pakhat nih ka fale keimah sinah ra tlung u tiah a auh hna e. Tarpa sin cun an va tlung i zan an hung it. Zan an hun ih tikah khan aw Benjamin miphun pawl kibe i misual pawl hna nih khan cu tarpa inn ah cun an ra i tarpa cu an hung hlauh i kha na khualtlung pa Levi mipa kha rak chuahpi, kan sualpi lai an ti ko. Kan sualpi lai an ti. Kha tikah kha thar tarpa kha a ngaihchia tuk. Ka khualtlung pa hi le Levi miphun kanmah Israel phun 12 chungah phun khat a si vemi kan unau. Cu lengah hika khua a sami le Benjamin phun kan si fawn. Kanmah unau lila phun 12 chungah phun khat a si vemi kan si fawn. Cu ahcun maw kan sualpi lai ti cun nan hei ti a si kho lo a ti. Mah cun an duh chih ve lo. Mah cun aa thawh i tarpa nih a timi cu ka fanu hi ka rak chuahpi lai i hi ka fanu le cun a nu chun nu hi nan duh paoh in rak tuah hna u tiah a ti hna i cucun a pek hna. I hika khua hi duh paoh in pa le pa sualnak te hna a tuahmi an rak si cang. Pa le pa sualnak te hna zeihmanh a rel ti lomi, cun hei chim sauh ko selaw nu le nu sualnak zong zeihmanh a rel ti lomi khan ah khin an si cang an nih. Hihi fihnung taktak sualnak, sualnak ṭhalo taktak ah an hmuh vemi a si i cu tikah cu a fanu tu kha cu an thlah ṭhan i a nu chunnu kha zan khuadei te an rak sualpi tikah thaizing an hun thawh ah khan cun inn ka ba kha aa tlaih i mah hngal loin a rak ril ko ee tiah kan Bible ca chungah kan hmuh. I Levi mi pa nih cun a la cungah khan a chuan i cucun a tlunpi i inn a phanh ah khan cu a nu chunnu cu a sa kha a can dih i a kut a ke vialte kha a tan dih i vo 12 ah a chuah. Vo 12 a chuahmi kha a miphun hawi a unau miphun 12 sinah khan a kuat hna. A kuat hna i Cu a nu chun sa an sin a hung phanh tik ahcun an khuaruah a har tuk. Zeitindah kanmah Israel ram chungah hin hi thil hi a can ning cang si? Zeidah a si tiah an khuaruah kha rak har cio i cu ahcun Hi bantuk sualnak hi zeitindah kan miphun lak hin a um khawh tiah an ti. Levi mi pa nih cun thil sining vialte kha a chimh hna tikah kanmah unau cung lawng hmanh ah si lo hiti Pathian mit hrimhrim ah sual fihnung a simi thil kan tuah lai tiah kan ti i Hitin thil a hung ummi mah unau cung hmanh ah mah unau nu le nupi le cung hmanh ah hiti a sualmi kan si cu a poi tuk. Cuah cun kan miphun chungah hi bantuk sualnak hi um hlah seh, kan thianh lai tiah an ti i an chuak cio ciammam i i a bik ah an halmi hna cu khati misual mi hna pawl kha aho set dah an si rak chuahpi hna u tiah Gibeah khuami hna pawl cu an ti hna. An ti hna i aw annih cu Benjamin hrin cu si hna kaw an i huppheng i an i thuh i homi kha an chuahter duh ti hna lo. Mah khan Benjamin u le phun pawl phun 11 nih khan nan i lek nan phun ning hin pei misual nan si dih hi sualnak a thuptu miphun pei nan si hi sualnak thianh a duh lotu miphun pei nan si tiah an ti ciammam hna i Cu ahcun an tuk hna. An tuk hna i a voikhatnak ah hin hi ah hin pakhat hnu pakhat tete in kan vun zoh hmenh lai i Judah miphun nih hin va tu hmasa hna seh tiah khan Pathian nih a ti. An va tuk hna tikah khan aw anmah lehlam tu kha minung thong 20 le thong hnih an rak thi. Cun a voi hnihnak kha kan tuk ṭhan hna lai maw tiah Pathian kha an ti i i va tu ṭhan ko u tiah a ti hna na te khan an va kal tikah khan thong 18 an rak thi hoi. I mah cun Pathian nih va tu hna u tiah a ti ko hna bu ah hin dawkaw anmah tu an rak thi i an rak kir ṭhan lengmang cu. Hi an kan hmuh khawhmi cu Pathian timing te kha rak um. Pathian nih sarih hlah seh a rak timi te kha um cu. I a voi thumnak tu ah cun Pathian nih si cang seh a hun ti i hawinu an hun tuk hna ding cang cu vai pioh cia sanit in an tuk hna an ti. Mirang cu ambush an va tuah hna i khat khan an va tuk hna ti khan cun an tei ciammam hna i an va thah dih hna. Asinain a cheukhat minung zaruk kha an va i thup ve i Rimmon timi lungpi lungkua chungah an va i thup. Kan thah rih hna lai an ti na te khan ah kan unau an si ve ṭung i hi hna pawl hi kan thah dih hna si siah cun miphun phun 12 timi kan tling ti lai lo, phun khat kan bau lai, a si kho lo. Mah cun that ti hna hlah usih, um ko hna seh tiah khan an ti. An zuah hna minung zaruk cu. I hawi hnu ah khan an miphun sining hoih khan raithawinak te hna an hun tuah tikah miphun phun khat a simi Benjamin phun cu an bau lengmang cang. Khati khan an u le pawl kha an lung ṭha ṭha lo i ah zeikhom si ah kan unau an si ve. Mah cucun minung zaruk kha chuahter ṭhan hna usih law nupi kan ṭhitpiak hna lai i cuticun tefa ngei ve ṭhan hna seh. Cuti si lo cun an ci an kor a tlau lai i miphun an tlau lai lo maw tiah an ti i cuticun an va auh ṭhan hna i nupi te hna kha an kawlpiak hna. Cuticun miphun khat sinak kha khan an sersiam piak ṭhan hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. I mah cucun kan hmuh khawhmi cu Israel miphun pawl nih kan miphun hi thiang usih, Pathian cohlanmi si usih ti an duh ruangah khan an unau a simi Benjamin phun zong kha an ci hmih dih an rak timh hna i sihmanhsehlaw a ṭha lai lo tiah khan an lung an rak ṭhulh ṭhan hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. I mah cun ka chim duhmi cu miphun pakhat i thianh hi a rak herh ngaingai. Miphun thiang rak si hi a biapi ngaingai. Kum 2021 ah khan hika mino minung 30 he Mizoram i LEKBK mino zaikhawmpi ah kan rak kal hna. Kan naule pawl kha lam an rak thiam tuk i mah an lam ruang bak ah khan kan rak lar ngai i Mizoram ahcun mah ahcun rak kan tlawng ve u an rak kan ti kan rak tlawng thluahmah hna khukhat hnu khukhat i kan rak tlawng hna i i Hoi Saiha in, Lawngtlai in, Lunglei in, Aizawl in, Champhai in, Kalaymyo lei khin kan rak tlung. Mah cun khi kan unau hna pawl an dirhmun khi kan va zoh ve hna tikah annih cu democracy ram an si. Cun India cozah nih khin phaisa khi a tuat bak in a tuat hnawh hna i phaisa in ngei tuk. An nuncan a ṭha tuk. Mah lak cun Lawngtlai pawl cu Lai aa timi pawl kan si hoi i India cozah bang nih khan Lai miphun caah tiah budget a hun kuatmi hna zong kha an um ve. Cu lengah India cozah pi, sorry, Mizoram te ca i budget zong kha an hun pek chap hna tikah Lai aa timi pawl kan unau hna pawl Lawngtlai hrawnghrang pawl cu an boss ngai. An boss ngai i vei rian an ṭuan maw tiah le phundang ka ruat hna hlah seh law i rian an ṭuan tuk hoi lo. An rian ṭuan ning cang tete kan hun hal hna tikah le cozah sinah loan an va cawi, tangka an va cawi, cu kan tuah lai, kha kan tuah lai an ti. Asinain cham caan a zat tikah an cham hna maw ti cun cham hlei hlah. Cozah rianṭuantu pawl he khan an va i chawn bia luklak i man khan phaisa kha an tlauter dih i cuticun an um ko. A ngai cun democracy ram ṭha taktak ahcun thongtlak dih ding an si cu. Kha bantuk tangka cham lo te hna, cozah tangka cham lo te hna kha thongtlak dih ding khi an si. Asinain thongtlak lo khan an va luat ve men i hawi hnu ah kha bawipa kha a bawi ṭhannak hnga ding caah khan kha khan rian an ṭuan men ko. I kan hmuh hna tikah khin kan ngaih hi chia ngai. Ziahtiah India cozah nih pei hi kan miphun hawi pawl hi phaisa in an hrawh ko hna ti khi kannih kan hmuh ning si ve. Hi kan upa deuh kan nau deuh pawl zong nih khan kan vai cei hna i ah hi hi cu a ṭhami si lo ee uknak ṭha cu a si lo ee tihin an ti ve cio kan ti cio. Ziahtiah zulhphung a ngei lomi, sikan a ngei lomi democracy timi hi ṭihnung taktak khi si. Kan rawk dih cu. Minung kan thinlung put a rawk dih cu. Kan ziaza a rawk dih cu. A chawng tama kan i chuah dih cu khi pawl khi. Khi pawl uknak khi ṭih a nung taktak i. I nan theih ko cu ta kei hi Korea ka kal hlan zong ah khan CNF le cozah karlak i remdaihnak committee kha ka rak si bel ve i, i kan unau pawl CNF pawl an rak rat zong khan ka rak ti balmi hna cu Mizoram bantuk democracy nan kan phorh ahhin cun kan ram kan rawk bak hi ka rak ti hna i kan hngalh ve ko an rak ka ti. Mah ahcun ka lung aa nuam deuh. Kha bantuk uknak sikan a ngei lomi uknak kan sual lai ti kha kan phang ko cu. Mah cucun atu ah Lai miphun, Chin miphun kan sinak zong ah hin sikan a ngei lomi, sual tuah zong ah zei a rel lomi, a cuar a cang tukmi kan si lai ding kha Pathian nih a kan duhpiak bak lomi si. Kan Bible ca ning cun Israel pawl sining cun an i thianh cu an i thianh cu thianh a haumi kan si khi a hau. Cacun nihin ni ah kan miphunpi nih teinak kan hmuh kan timi khi zei khi dah va si hnga? Zei khi dah va si te hnga? A ngangai te kan ti si ahcun Pathian mit ah dotla Khrihfa, dotla Khrihfabu, Pathian mit ah dotla miphun kan si le lawng ah khan Pathian nih thluachuah a pekmi kan si kho lai. Cucu nin ni kan chamhbau pah bu te hin ho cio paoh nih kan thinlung chungah chia hna usih. Nihin ni ah na din khawh, na dinfel khawh rih lo zongah, ka dinfel khawh rih lo zongah, cu thil cu dinfelnak si ti kha hngal hna usih law, dinfelnak lam lei ah hin kar kan hlan khawh nak hnga ding ca hi kan thlacamnak siseh, kan i zuammi ah siseh, Pathian hmaika ah dotlami kan si si ahcun cucu kan miphun sinak in teitu kan si ko lai. Teinak a ngeitu, Pathian a ngeitu kan si ko lai ti kha a dotkhatnak ah chim ka duhmi si. Ti pumpak kan nunnak hin tah pumpak kan nunnak ah hin teitu si kha kan duh dih. A sungmi si kan duh lo. Teitu si kha kan duh. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca nih teitu kan sinak cu zei khin dah a langhter kan ti si ahcun sual a teitu kan sinak ah khan a langhtermi kha a si. Nihin ni ah nangmah le keimah cu misual tuk kan si i cu kan sual tuk ruang ah cun kan sualnak ruang ah kannih cu zungzal hremhmun ah a va thi ding khi kan si. Hell ah zungzal a um ding khi kan si. Sihmanhsehlaw khakha Pathian nih a kan duhpiak lo caah Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a run thlah. A run thlah lo hmanh si lo, sual man cu thihnak a si ti a si bantukin nangmah le keimah kan thih hnga ding can ai ah Jesuh Khrih nih Kalvari vailam cungah a kan thihpiak i thlan chung zongah nithum chung a va um ta. Sihmanhsehlaw kha thlan ṭhawnnak kha khanih khan a tei lo i nithumnak ni ah Jesuh Khrih cu thlan in a tho ṭhan ti kha kan hmuh i cucu zei muithlam khi dah va si kan ti si ahcun sualnak nih thlan tiang a kan kalpi i sihmanhsehlaw cu thlan tiang a kan kalpi mi cu kannih cu kha sualnak nih khan a kan tlai beh lo i a kan ṭemṭawn beh lo i Jesuh Khrih a thawh ṭhannak ah khan kannih cu kan tho ṭhan cang i sualnak tei in nihin ah ka fa nang cu miding na si cang ti cohlanmi dirhmun in Pathian nih a kan cohlan cangmi fale kan si ti kha kan Baibal ca chungah kan hmuhmi si. Cacun nihin ni ah hin Pathian mit ah nang cu miding na si cang. Kei cu miding ka si cang. Khate kha vawleicung pumpi mi dihlak nih kan hngalh a hau. Kan hngalh i kan cohlan i kan zumh ding kha zumh timi hi kanmah lei ṭuanvo a si. Kanmah lei khel khan kan zumh ding a si i cu a zummi hna pawl cu Jesuh Khrih a zumtu, Pathian zumtu, Pathian mi fa tiah timi pawl cu kan si. Cu bantuk zumhnak in nunnak a hmangmi hna pawl, miding felmi hna pawl cu Pathian nih umpimi kan si i cun kan chung zongah Pathian kha a um ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. I kan Bible cahlun chung Genesis chungah kan zoh si ahcun Pathian nih a rak kan ser ka te ah hin vawlei cungah hin a sunpar lianngannak langhtertu ding ah a rak kan sermi mithiang hlim kan rak si. Miṭha kan rak si. Sihmanhsehlaw sualnak tu kha Satan rulpi in a hung luh hnu ah khan misual kan si. Pathian nih a rak kan ser lio ah hin miding fel miṭha in a rak kan ser hmasa cu. Cucaah Jesuh Khrih zong nih a kan khamh tikah hin miding fel si ding in dawkaw a kan khamh ve cu ṭhan in. Pathian nih a rak kan ser hmasa kel ning kan si ṭhan nak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a kan khamhmi kan si ti kha kan thinlung chung te um seh law kei cu hi leimi ka si ko bu ah hin miding fel ding in Jesuh Khrih nih a ka tlanh ṭhan cangmi a ka khamh ṭhan cangmi ka si ti kha kan nih kan fian i kan i nunpi a hau. Cacun nihin ni ah hin dinnak felnak timi kan nunnak a langh khawh nakhnga thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ding caah nangmah tein keimah tein a tuah kho ding kan si lo. Cucaah cun dawkaw Jesuh Khrih nih kha vialte kha a theih tuk ruangah hi vawlei ah hin ka um peng ko a si sian cun nan caah a ṭha lo. Jesuh Khrih Hakha Baptist Church a um si ahcun Zion khin a um kho ti lai lo cu. Thantlang a um kho ti lai lo cu, Rangoon a um kho ti lai lo. A mipum in a kan umpi peng ko sin ka kan um khawh ding a si ti lo caah Thiang Thlarau tu ka rak thlah lai ee a ti. Thiang Thlarau ka rak thlah hnga dingmi hi nan lung a fian ahcun nan i lawmh tuk awk si tiah a rak ti hna cu Jesuh nih. Zeicah Thiang Thlarau i a rak rat cang a si siah khan cun Thlarau in a kan nunpi cang i a kan umpi cang i Ni ah hika hin a kan umpi bantuk in Zion zong a umpi hna, Thantlang zong a umpi hna, Mandalay Rangoon zong a umpi cio hna i voikhat um ah khan a kan umpi khawh dih cang. Cacun nihin ni ah keimah lawng in khua ka sa ee, keimah lawng in ka nung ee tiah ti hna hlah usih. Pathian Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih a ka umpi ko ti kha hngal hna usih. Cucu Thiang Thlarau nih a kan umpinak cu sullam a ngei. A sawsawh in a kan umpi lo. Kan ngaihchiat caan ah a kan hnemh ding ah cun thil ṭha tuah khawhnak ding ca hi kan thazaang a der lio caan zong khan kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah amah nih a kan umpi i kanmah nih kan tuah khawh lomi zong kha amah nih a kan tuahpi i cuti i Thiang Thlarau i umpi mi hna zumtu mi hna pawl cu cucu teinak nun a ngeimi nan si kan si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Bawipa kan teinak timi hi nihin ni ah Pathian nih a umpimi miphun, Pathian nih a umpimi Khrihfabu, Pathian nih a umpimi mibu, Pathian Thiang Thlarau nih a umpimi zumtu kan si si ahcun khuazeika kan umnak hmun paoh ah teitu kan si peng ko lai. Minung lei khel in teitu ka si rua lo tiah na vai i ruahmi zong khi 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 zong khi Pathian nih vei amah time in a phanh rih lo ca tu ah khan a si lai. Khi zong khi na ṭhanchonak hnga ding ca tu ah a ruah caah khan a si lai. Na sunghmi kha a ka sunghter Pathian nih tiah ti len hlah. Pathian nih na caah suallam ngei in kha thil kha a tuah vemi a si caah a si. Cacun zumtu mi hna paohpaoh cu teitu kan sinak cucu Thiang Thlarau nih a kan umpinak in kan hngalh khawhmi a si. Pathian nih a thei ngaitu nan zate a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh.